Niyibizi Sidoniya, nkaba mvuka muri komine Bugendana, zone Mutaho, umutumba Mutaho, gacimbiri Kirere. Ntaja muri mbere nk'abandi, nari umuntu merewe nabi cane, nagenda mu rusazi n'ababanyi barantwenga bambona. Mugubu baratangara aho ngiriye muri mbere nk'abandi bana w'agasabune nkiyoga, nkaja mu bandi bavyeyi tugatera inkuru. Burya bwa mbere bakinjira muri mbere nk'abandi, nawe umuntu merewe nabi n'abana sinabigisha, sinari bwabajane kw'ishuri. Mugubu aho ngiriye muri mbere nk'abandi, bampaye amafaranga ya mbere y'imfashanyo, naciye njana uwa mbere, nkamaze ndamugana uniforme n'ibirato. Hama aya kabiri nayo camanza ndifashisha, ndabagurira ishuka n'impuze n'ibirago vyo kuryamako, kubera bibabuze n'ivyo baryamako. Ubu rero ndatuje kweri. Aya gatatu naciye bandayagura ingurube. Burya iyo ngurube ndayorora, haragera igihe iravyara, ivyara imbuguru 8. Burya rero izo mbuguru 8 zose ca zipfira rimwe. Uwo mugabo aca avuga ati: "Reka rero turindire batongera ayandi, nzoce ngurisha iyi ngurube, ce twongereza, ce tugura imiswi y'inkoko." Aramaze aragura imiswi 60. Burya arayizana, turayorora, tuyoroye irakura. Burya baratongera ayandi y'umugambi, ca turongereza, ca tugura izindi 60. Burya rero ubu vy'ukuri ubu ndashimira mbera nk'abandi, kubera ahantu yankuye ahantu hakomeye cane. Nari umuntu mubi rwose, n'umwana wiwanje ntiyaronka n'ico afungura, kubera ntaronka n'akavu. Ariko ubu igiharage mu nzu, umwana muto ariko arakina mw'ibarabara, ariginagura, na ba banyi baramaramara ngene basigara bamvuga nabi ko nzopfa nkenye, nzopfa nuka urusazi. Ubu ikiraya ndarima, umwavu nkagurisha w'inkoko irumbezi, bampa 40,000. Burya aho rero, hanyuma burya rero ubu biravuga ati nubace nk'inkonyi, sinonka naho nororera ibitungwa bimwe nabisohoye hanze, yaba n'izo nkoko ziba hanze, nizo mpamvu zitatu z'ingurube. Ubu naho nanyigana icyo noba nibagiwe mu rugo nibagiwe. Murakoze amagi gutora, kubera izo nkoko nyinshi zarameze nk'izikura zirasaza, narazisubirije, sigaranye inkoko 50 zita. Ubu nashiye nshira izindi nkoko 60 z'amashashi, nizo ndiko ndasubira kuvyibura, kuko inkoko ku mwaka, ku myaka 2 zikuze zishaje, uteka ukurayo uhindura ushiramo izindi nshasha. Muze mva amagi, mfite inkoko 50 zita n'amasake 7. Rero mwayo twebwe gura umubosi tugurira, niho tugurira ayo magi, rimwe tuyigurisha 500. Cantora amagi ku munsi 40, 10 zisibije zoza zivyukirako ejo mu gatondo zivyukirako. Umubosi aragiye aratugurira rero nk'izo zindi ko zirarira izo zindi. Rero nimirije nanjye gutera intambwe kugira ndabe kugera muri 2028 ko nzoba mfise nk'inkoko 200 canke 300, ko nkeneye yuko mw'ibiki ngomba mbanze nitunganye, nubake urupangu kugira ndonke ko nzoza ndubaka utuenegisi ko kuzishiramwo, hama mbone izo zindi ntabwo kuzikorerako, mbone kubandanya, hama mbona mbandanye norora n'izo ngurube zose. Je kabisa umwimbu kabisa ya nsize mu kintu cy'ikirimo aho nasanga ari ibintu byiza, kuko je ndarima ibiraya, ivyo biraya nkabiresha ajya mu kwezi kwa gatandatu mwima ry'umwonga, baraza kutugurira ibiraya bivanye n'isoko y'ico uwo mwaka. Ibiraya byabonetse, ariko usanga turiko tugurisha 35 ikiro, canke byabuze usanga tugurisha 4, 5 ikiro. Jewe rero ndashobora kurima ibiraya irumbesi 2, irumbesi 2 ndashobora kuzisoroma nimbuye neza, nkameresha, nkasanga ndafise miliyoni 3. Ngenda nca nshira mu bwa bworozi, kubera jewe ndi umurimyi, ntabwo nkorora wabiteguriye. Rero nagira ku nkoko 300, nca ntangura n'ico kindi mangazini nayo, nanjye nicare mwanje ndyoherwe. Umugambi mera nk'abandi, yankuye nibutse aho yankuye. Jewe nari umuntu kabisa, nari meze nabi, kuko je nawe n'inzoga kenshi nkakureba. Mugabo jewe maze kwiga umugambi nk'abandi, ndavuga ati aya mahera sishobora kumana ndayajyana mu bagenzi, mu bajama, kuma ngo ndiko ndasangaza. Oya, aya ni icezi Imana iduhaye, reka tuyakoreshe. Turakora neza, turitonda, turakora kabisa. Jewe ubu aho ngeze si ubwishime kabisa. Jewe aho ubundi ndavuga ati ko n'ubu ibyo mvuze naho bisohoka ubu nyene, nta miliyoni 4.5 canke 5 nkobura. Ko niyo mpamvu ndavuga ati mashima shimira Uhoraho Uwiteka, avuga ati Mana umumezagirira utunga tuwanje, bandanye tuze dutere imbere, tuze dusohore ibi bibondo wampaye, bize nabyo ntibize bitekererwe mu bantu nk'uko nje nanjye bantekereza, nk'uko babona umenga ntaco nzopfa mvuyemwo kabisa. Jewe niyo n'ushima, shimira umugambi mera nk'abandi wangejeje, tugejeje ngaha, ukaba mwadukuye muri komine Mutaho ya kera, mukaba mudushitse ngaha kabisa. Nka jewe mbere mwino Gitega jese bwahatse nta naho nabitse kabisa, ryohe yabaye irya mbere. Jewe shefu antelefone yavuze ati sha jyanga ubona hanze, none je nzoza gute? Cyangwa ati uzongera umutaxi, umumotari uzongera ati azogushikana ku gishujo ca Ndadaye kuri hoteli Helena. Kiravyandika. Jewe aho ngeze nosaba ahubwo icyiyumviro cyane, nanjye nosaba ko mbaho niko ndagera, nanjye murabona nk'abandi aho ubona bageze bari. Bamwe bari hamwe narindi, nobasabira kabisa Imana nabo nyamba bizoma bafata nabo mu mugongo, namwe nabo nyene mukazobatora, kuko ebana bavuga ngo ngububwa ngubwa burakengereza. Jewe naringeze narinyengeretse mu bintu ntari niteze, ariko kabisa je namuhira n'abavyeyi baravuga ati wewe Mana ndabona uriko urarokoka.